Halleluiah. In hunte a banban Topa'n hong tonpih a, nakpi tak lungdam hi hang. A diakin ah, hih bang nekkhawm i zat tak ciangin ah, in i zat khak lungdam huai ei. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh tuni in ah, in nekkhawm a kipiak theih lohna a mun tampi tak zong om e. In a van le a nak hi cin lohna le a mun in a kipat zawh loh, a kiphak zawh lohna zong mun tampi tak om a. Ahi zong tuate sungah in Topa an kong um khawm in ah, in ama hoihnate khatvei phawk kik hun ngah thei hi man nakpi tak lungdam hi hang. I kim i pam ah in tu laitak bang mate in kho hun a tuamtuam kilumdet kikhel kei, a sat hun bang ci leng sa mahmah mate, hi mahmah lo. Khu kei maw, in tua khit takteh guangzu vat zel in ah cih bang, in van hong ging vat in ah kek hong kia in ah cih bang, tuate hun sungah Topa in ah a bitna daihna sungah a tate hong kepna hang nakpi tak lungdam hi hang. A beisa kal sung zong nasem pawlkhat bang mate, in dawng dei ci-in ah, ahi kei hang, ei tum taktek a manla mahmah mate, Topa in ah gimkhopna hong pia ci ni maw, kitawl khop veve. Ngen ah, den ah chairman pa cih takin ah, i tawl theihna khong, i gim theihna khong Pasian thupha hi ei. Amen. In i utna munte pai in ah, i ut teng, i sep nop teng sem kha i tak ciang kigim kitawl ahi ve. In tua zong Pasian thupha khat ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah i gim theih i tawl theihnate hong Topa hong piak thupha, i hatna, i sep nop teng sem kha ahih manin ah lungdam huai hi. In ah, July kha lut hang a, tua sungah den a i pulak bang mai na mate, a diakin ah nungah i meeting tungtawn in ah tukum a ding bang pen a lawphuai mahmah bang om hiam cih leh mate, lungdam bawl. Halleluiah. Amen. In ah lungdam bawl a nuam theithei a Topa'n hong zangsak ding thu ngen dih ve. Halleluiah. In hih lai munah vai khempeuh hong puaksak ding ten zong, amau zong lawp mahmah na dong pulak ahih tak ciang a, ei a zang dingte zong lawp mahmah dih hi hang ei. Amen. In ken bangci bang a lawp thei ding. Halleluiah. Bangci bangin hih lai munah ken thu um mite tawh hun zang khawm a tha pia thei ding ka hiam cih tua ngaihsun khol ding hi ngiat ahi ve. Amen. Tua dingin ah Topa'n hong kisakholhsak ngiat ta hen. Hebru a lian 10, a neu 25na sim ni in ah, mi kim khatte ngeina bangin khat le khat kikhopna thu pelh loin khat le khat kihansuah ni. A ni hong nai zo ahihna thu na theih uh ahih ciangin na hahkat zaw un ci. Hong sim pha lai ni. Mi kim khatte ngeina bangin khat le khat kikhopna thu pelh loin khat le khat kihansuah ni. A ni hong nai zo ahihna thu na theih uh ahih ciangin na hahkat zaw un. I Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua le Late nambat 50na. Late nambat 50, tang 20 le tang 3na zong sim ni maw? Biakpiakna dingin lungdam piakna hong paipih mi in kei hong pahtawi ahi hi. Biakpiakna dingin lungdam biakna hong paipih mi in kei hong pahtawi ahi hi. 14na zong sim ni in ah, lungdam biakpiakna Pasian tungah pia unla, Sangpenpa tungah na thuciamnate uh bawl un. I Lai Siangtho simnate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah, a diakin ah bang hong teel ka hiam cih leh, thu um mite kikhopna, thu um mite kikhopna cih thulu guang giat ni. Halleluiah. Thu um mite kikhopna ci dih ni. A lo khe ngiat sin ni, khat, nih, thum. Thu um mite kikhopna. Khat vei lai. Thu um mite kikhopna. Amen. Thu um mite kikhopna, hih thulu tawh kisai in ah, dotna khat hong nei nuam vat ing in ah maw. Kua hong sam ding ka hiam cih leh, Thang Deih hong pai to pak, Thang Deih. Khut beng na tawh na mawksak dih va guai. Amen, amen. Hong dong ding hi ci gen khol lo ahi maw, hong dawn khet le zong maw. Ina, Thang Deih ina, tua leh Thang Deih nang nisimin ahi zongin ah maw, na nuntakna sungah nuam na sak penpenna mun koi lai hi dia, hong gen dih. Nuam na sak penna inn ahi zongin ah maw, biakinn ahi zongin ah, koi lai ahi zongin ah. lungsuina. Lungdam ei, Topan thupha piaksak ta hen. Ya Muang nupa sam dih ne, Muang nupa zong. Tua pen khangno ta maw, tua papi ta hong pai ding leuleu maw. Khut beng a tan mawh leuleu dih vo. Amen. In tua mah hi ding hi, a dotna pen amah bel zong ngaihsun sa dong pai in cin maw. Ina, Muang nupa ina, in na nuntakna sungah nuam na sak penpenna mun mate, mun khat hong gen dih. Inn mah hi, inn sung mah hi lo ding. Amen, amen. Lungdam ei leng, lungdam, Topan thupha piaksak ta hen. Khut na biasak vo guai. Ina, nuam i sak penpenna mun. Mipite ei le, nuam na sak penpenna mun. Biakinn a nuamsa taktakte bel hampha i maw, biakinn a nuamsate maw. In kei zong, kei mimal ngiat ina zong mun dangsa nuam ka sak zawhna pen koi lai hiam cih leh inn ahi ve. Ko bang inn kinei nai lo. Apartment a khat a mate, kan kuan ua, no a lamna kin lai bo lo. No hawh bang uh ciang a mate. Bo lamna nek lai do. Nopite bang, in ci ina. A mun kicing lo kei. In ci ni na, neu mahmah ci ni. Apartment ah ki-om ahi ve. Ahi hang, in, no a inn lianpite khong kong pai hang zong, ko a sang nuamsa tuan lo kai ve. Maw, hong gensiatsak ci kon la mate. Ina, mansion te khong ka va hawh ciang zong, tuate mun zong nuamsa tuan lo kai ve. In tua khit takteh, mun khat peuh khualzin ci ni. Khualzin ina hotel nuam mahmah zong tung leng zong, tua hotel te zongah lupna nuam mahmah, siangtho mahmah, lupna phah, delhphahte hong phahsak uh. Tua khit takteh an zong a lim pen hong pia ci ni. Tua banga a omna munte zong nuamsa tuan lo kai ve. Ka nopsak penpenna inn ahi ve. Amen. He, no na tua ci dih ua guai. He, inn nopsak penpenna inn, ya Thang Dei inn ahi zong inn ahi a, Muang nupa hi zong inn mah nuam kisa ahi ve. Kim Boih Pang pai to pak dih he no ya. He, inn mah nuamsa ve, hi ve angin maw guai. Na lau no ua le. Lau ci. Na lau kei maw, haksa lungdong lo ding maw. Inn mah nuamsa hi takteh, Kim Boih Pa ina, inn i nopsakna hang khat hong gen thei no. Inn pen mi inn tawh kibang lo maw. Suak taktak a ki-om thei. I mun nop le zong ki-mu ziau thei ci dan maw. Kuamah in hong tai khol lo ci dan. Suak ta maw. Amen. Khut bengna pia ni guai, lungdam ei. Topan thupha hong piaksak ta hen. Inn pen tua a cih bangmah ina, inn i ut bang i om theihna inn. Halleluiah. Puan len taka, kihong taka, inn i suklup, i pheilup, i tolup zong a maw, hong ki-complain lohna ci ding hiam mate. Inn nuamsa pen hi ve. Dena ka cih bangmah ina, kei zong koikoi ka pai zong a nuam ka sak penna mun inn hi pen ahi ve. Ka hih ci ngaihsut kik takteh, bang hangin hih inn nuamsa ka hiam cih ka ngaihsut kik takteh, ka inn hoih lo mahmah. Kei inn zong hi lo, hi vek lo lai ci ni maw, ka sapui lai. Inn a mun dang bang pai le hang ciah kal ding kinghak lah kei. Na ngaihsun kha ngei na, na inn khawng, tua kong gen thu pawlkhat ngaihsun ngei lo ding na ve maw, bang hang inn nuamsa ka hiam le. Na kidong pha ding sin maw, na kidong pha sin maw. Inn khat veivei i khuak tat zel ding e. Amen. Ina, na ngaihsun kik leuteh inn khawng na nopsakna bang hang ai tam? A gen nuam hiam na guai, bang hang ai dia? Inn nuam na sakna uh. Ka ngaihsut kik teh, dena Kim Boih Pa hong cih in, suak taktak i om theihna khat. Tua khit takteh inn nuam i sakna pen bang hiam cih leh, kei bang ka zi ka tate om ahih man nuamsa ka hi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Inn nei ding. Ahi zongin tua lai munah na innkuante om kei leh nuamsa tuan lo ding na hi ve. Ka zi ka ta omna ahih mana koikoi pana delh nuam ka hi ve. Halleluiah. In tua mun mah a om nuam, tua mun mah a om nuamsa, tua mun mah a khawl nuamsa ka hi ve. Bang hang? Ka itte om hi ve. Halleluiah. Ka ngaihte om hi ven. Amen. In ka itte ahi, ka zi ahi zong, ka itte ahi, ka tate ahi zong, a omna innkanah a nopna om lo ahi ve. Tua bangmah in i nuntakna sungah ute naute, biakinn nuam a sa i sak theih nadingin ah biakinn sungah a om i pa tawh kizin ni ding. I innkuan, pawlpi pen bang ci ta, Khazih pumpi ci ven maw? Khazih pumpi ahi pawlpi sung nuam i sak theih nadingin Khazih tawh i ki-it ding, i kingaih ding thupi mahmah hi. Halleluiah. Amen. Inah tua zah inah koikoi panin ah ka inn uh a hoih pen loh hang, ka inn uh a zai pen loh hang, ka inn uh a let pen loh hang, a tammat pen loh hang, koikoi ka omna panin ah delh tangtang inah tua lai munah ka giah nop sehseh, tua lai munah ka om nop sehseh, tua lai munah an ne lang ka an kam a lim deuh sehseh na pen bang hang hiam cih leh ka itte omna mun ahi ve. Amen. Tua bangmah inah ute naute, tuni inah Pasian na it takpi leh biakinn hong tai tangtang lel ding na hi ve. Amen. Kikhop thala, kikhop lawp i cihte hong, thunget lawp i cihte hong kuate hiam cih leh Pasian a itte hi lel ahi ve. Amen. Mihing tha tawh hanciamna tawh sawt vei tai zong peuhmah lo ding. Inn tha kipah ding. Ahi zongin ah biakinn it a, biakinn ut a, a pai ngiatngiat, biakinn nuamsa, biakinn a tualbial nuam i cihte hong kuate hiam cih leh in Pasian tawh a ki-itte, a kingaite. Halleluiah. Amen. Tuate in biakinn nuamsa ahi ve. Tua hi tak ciangin in dena i gen ahi in mi pawlkhat in ah biakinn kikhop ding hong a pelh bangin ah hi lo in ci ve. Ei le ei khat le khat kitawsawn in ah, kihanthawn in ah, kihanthawn in ah kihansuah ni ci in ah, dena Hebru lai at pa in a gen bangmah in ah biakinn pai ding, thunget ding, Pasian maizon ding khong pen in tha kipia a i hih ding pen nakpi tak thupi sa ing. Tua khit takteh nuam i sak penpenna mun pen hih biakinn ahih ding pen thupi ahi ve. Halleluiah. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Inah Johan masa a lian 4 a neu 20 pan 21 in sin a guai. Johan masa a lian 4 a neu 20 pan 21na. Tua bang ci hiam cih leh itna a neite gen ahi ve. I muh theih loh Pasian it ing ci tantan napi inah, a kimu thei mite it kei leh i muh theih loh Pasian pen it takpi diam ci ahi ve tua lai munah. Tua hi tak ciangin hih lai mun khawngah biakinn khawngah nuam masa a, a thu-um mite khawng tawh kikholhkhawm a nuam i sakna pen en bang ci ta, Pasian itna. Halleluiah. Gen kul se lo. Amen. Pasian it cing na cih sangin na giate it citak it lel in. Halleluiah. Inn thu-umpihte, inn pawlpi mite, mipihte it citak it lel lete Pasian na itna min na nak tel lo ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Inn pawlkhat in ah, inn Pharisai pa thunget banga mate kei in a tua cing, kei a tua cing i cih sangin ah, oh, i mipihte, halleluiah, Khazih sungah i sanggam, i unaupihte i it ding pen tua thupi a, tua i itna kha hi leh tua in ah i nuntakna sungah Pasian mi i hihna hong kilangsak ding ahi ve. Amen. In khangluite in ah paunak nei in ah nuam a sak loh, nuam a sak phat lohna munte hong bang ci se a? Ka kha tung kei ci khat nei ven maw? Kha tung. Ka kha tung kei, nuam a sak phat lohna munte hong ka kha tung mel kei vaw ci nei se uh ahi ve. Inah biak i cih nopna biakinn pen i kha a tun ngiat ding thupi ahi ve. Halleluiah. I innte pen nuamsa ahi ve. Bang hang hiam cih leh i itte om ahi ve. I innah i kha tung phadiak ahi ve. Amen. Tua hi tak ciangin tua bangmah a i kha ngiat, i witness, i spirit biakinn a tun ngiat ding thupi ahi ve. Halleluiah. In tua ahih manin ah in i kha, khangluite cih bangmah in ah i kha a tun ngiatna mun biakinn ahih ding nakpi tak thupi hi. Tu lamlam ciangin ah a diakdiakin ah hih Covid zawh bang ci ahi ve. US gam bangah research a kibawl takteh in biakinn a tung mi tawm mahmah hi ci. Khristian hi ung, thu-um mi hi ung ci napi in ah biakinn mi kiam hathat ahi. Biakinn tung zo lo uh. Hang tampi kikan in ah, tuate kikankan in ah, tuate sung panin, a hang tampi omte sung panin ah pawlkhat bang pen biakinn a pai uh hanga kilamdang kisa lo. Tua khit takteh lawpna nei tuan lo. Tua khit takteh kilamthakna mel nei tuan lo. Cih bang in ah a hang mawh uh ahi ve. Tua hi tak ciangin ka pai phang kilamdang mel keng cin thadah ci. Pawlkhat leuleu ciangin ah, biakinn ah tha ngah mel lo. Biakinn a siate i thugen khat bangci diam aw, siate i thugen khat peuh tawh in thanem. Tua kei leh upa makaite khat peuh muh theih lohna hangin ah biakinn tung zo lo. Ahih kei leh in pawlpi mite sungah khat peuh et theih lohna hangin biakinn a tung zo lo om thei mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih biakinn tun zawh lohna a hang tuamtuamte sung panin ah in i et takteh hih lai munah a cih ahi, kilamthakna mel nei lo, lawpna mel nei lo, kilamdang kisa lo a i om den loh ding nakpi tak thupi ahi ve. Halleluiah. Tua hi takteh biakinn i pai takteh in ei mahmah lawpna, lawpsa a, dena i gen bangmah a inn zuan ding bangah i pai ding kisam ahi ve. Halleluiah. In ah, inn mundang panin ah inn i zot ding takteh, khualam ciah ding mah bang veu ci a cih dan a mate. Khualam ciah ding khawng ciangah kitai valvanin a suk a to kikheng zo ahi ve. Tua bangmah in ah in biakinn i pai ding takteh zong hong khaktan zong om kha ding, hong dah zong om kha ding. Pasian min phatna thungetnate, vai tuamtuamte hong nawngkaisak kha ding. Ahi zongin ah tuate khempeuh pen i nawktan zawh ding, i cawpphiat zawh ding pen nakpi thupi ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah, biakinn ah i paina a hang pen i theih ding thupi mahmah ahi ve. Biakinn ah i paina a hang bulpi in ah Pasian pen i itna, Pasian le i zahtakna, i lahna ahi ding pen nakpi tak thupi ahi ve. Halleluiah. In tua ahih kei leh in mi khatpeuh mai muh nopna, ahih kei leh a hang khatpeuh tawh biakinn tung i hih khak leh tua in ah sawt khan lo ding hi. Nidang bang in biakinn pawlkhat ah a kipai takteh, tua va pai lehang nasep i muh theih nading ahi zongin, nasep a thei, nasep omna a thei pawlkhat om ahih takteh tua munah nasep om ci hong gen thei kha ding ci om. Pawlkhat leuleu ciangin ah, biakinn va pai lehang tua biakinn ah ka lawmte khat tawh kimu ding. Nungakte, tangvalte bang ka lawm nung pai kha ding ahih takteh. Tangvalte bang ka lawm nung pai kha ding ahih takteh. Nungakte bang ka lawm bang pai kha ding ahih takteh ci a biakinn ah a pai i hih loh ding nakpi tak thupi ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah i paina a hang pen kua i ta? I Pasian i itna. Halleluiah. I zahtakna ahi ngiat ding pen nakpi tak thupi ei. Topa khut bengna pia khawm ni. Halleluiah. In hih thu um mite kikhopna pen Efesa lian 2 a neu 19na na en dih vo. Efesa lian 2 a neu 19na. Ken hong sim ning in ah. Tua ahih ciangin note in tua kipanin mi pawl dangte ahi zongin, khualmite ahi zongin na hi nawn kei uh a, Pasian mite tawh gam mi khat na hi uh hi. I Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lai munah a khatna ah thu um mite kikhopna pen Pasian innkuanpihte kikhopna mun hi. Halleluiah. Amen. Pasian innkuanpihte. Tua i Lai Siangtho simna khat veng sim lai ning aw, kitel pha lo ai tam maw? Tua ahih ciangin note in tua kipanin mi pawl dangte ahi zongin, khualmite ahi zongin na hi nawn kei uh a ci ahi ve. Amen. Nidang in ah hih lai munah hih Efesa khuate tungah Paul in ah lai a khak takteh, tua ma in ah bang thu om hiam cih leh, Gentile-te le Judah mite kikal ah kideidanna lianpi om hi. Judah mite in ah Gentile-te tawh a upna uh kibang lo. Tua bek tham lo in ah an nek tui dawn a kipan ngeina kibang lo ahih manin ah kisawh lo ding cih zah dongin ah kideidanna lianpi om ahi ve. Ahi zongin ah en tua kideidanna khempeuh pen Jesu Khrist in ah tua kideidanna khempeuh pen suphiat in ah pumkhat hong suaksak ahi ve. Halleluiah. Nidang in ah Jew mite Pasian, Judah mite Pasian a cih hangin ah, tu in ah Jesu Khrist hangin ah Gentile mite Pasian zong hi a, Judah mite zong Pasian zong hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih tak ciangin hih lai munah Jew mi hi ta leh, Gentile mi hi ta leh, hih mi pawl khempeuh Jesu Khrist Gumpa le Honpa a sang mi khempeuh hi kikhopkhopna. Halleluiah. innkuan khat bang, unau sanggam khat bangah omkhopna hi ci. Bang hang hiam cih leh thu um mi khempeuh in a kibang pa khat bek nei i ve. I Pa Pasian ahi ve. Halleluiah. Jesu Khrist Gumpa Honpa i san khit takteh Kha Siangtho in tua pa pen bang ci ta? Pa aw, Pa aw hong cisak hi ci ve. Amen. Amen. In leitunga i pate ahi lo, vantungah pa a kibang pa khat bek nei hanga, tua vantungah i pa i innkuan sungah a tate hi hang. Halleluiah. Tua ahih maninah hih lai munah thu um mite kikhopkhopna ahi hih biakinn pawlpi i cih pen tua Pasian mite kikhopkhopna ahih maninah, i pa kibang ahih maninah, pa khat sung pana a piang suan le khakte ahih maninah tunin unau khat hi ve. Halleluiah. In Jew mi, tua khit takteh Gentile mi cih om lo, mi vom cih om lo, mi kang cih om lo. In tua khit takteh mihau mizawng cih om lo. Tuni inah tua i pa hanginah, in tuni inah unau sanggam khatte hi hang ei. Halleluiah. In thu um mi khat na hih leh nang zong Pasian innkuan khat na hih maninah thu um midangte zong na sanggamte hi pah hi ci. In tua ahih maninah i thu uppih mite, hih lai munah i pawlpi mite, ka unau hi, ka sanggam hi ci-in ngaihsun thei lehang, biakinn i pai ding pen kilawp ding hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Amen. In dena i cih bangmah inah biakinn i pai ding i lawpna pen in i innkuanpihte a omna hi mawk ahi ve. Halleluiah. I zi, i ta, i it i ngaih pente a omna mun hi mawk ahih manin lawp lo a phamawh ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah in biakinn i lawp theihna, biakinn pai i lawp theihna dinginah ei mahmah Pasian tanu, Pasian tapa i suah ding nakpi tak thupi ahi ve. Halleluiah. Pasian tanu, Pasian tapa ahi takpite inah biakinn pai pen pai loh theih loh. Amen. Mundang a giahcip thei kei vaw. Amen. Mundang a giahcip thei kei vaw, na kici dih vaw guai. Na kipulak, na kipulak lai vaw. Mundang a giahcip theih bang hi lo ahi ve. Halleluiah. In tua tak cianga in Pasian tanu, Pasian tapate inah hih lai munah i sanggamte ahi, i u i naute ahi, i mipih i sapihte omna biakinn sung nuam a kisa ngaungau ding hi mawk ahi ve. Amen. Topa nong telsiamsak ta hen. In pawlpi pen Khazih pumtung nate hi hang ei. In Korin masa a lian 12 a neu 18 panin a 20na in suk nina. Korin masa a lian 12. A neu 18 pan maw? 18 panin a 20na ciang maw? Ken hong sim ning a, tu-in ahih leh Pasian in a deihna bangin na a tuamtuamin pumpi tungah a guang kim hi. Tuate khempeuh in na khat ahih leh pumpi koi-ah om ding, na khat hi leh pumpi koi-ah om ding hiam? Tu-in na tampi a om napi-in pumpi khat bek a om hi ci. Pumpi tung na tawh na genteh leuleu hi. Pawlpi sungah i kilamdanna a kilamdang vive ci ni. Inah, mi khat sa khat i hih hangin, khua khat tui khat i hih phial hangin i kilamdanna tam mahmah ahi ve. Dena i gensa banginah, Gentile mite, Judah mite ci ahi zonginah, kua mi kua mi, mi vom mi kang cih te kilamdanna hi lo inah, tunin pawlpi khat sungah i om hanginah i kilamdanna tam mahmah ahi ve. I duh kibang lo, i deih kibang lo, i kizepnop dan zia kibang lo, kilamdanna tampi tak om ahi ve. Tua hi takteh i siamna kibang lo, i hih theih kibang lo, i sep theih kibang lo. Tua ahih maninah tua i kilamdanna khempeuh pen pumpi khat tunga om, pumpi tung nate hi ci ve. Amen. I khut inah, tun ka khut in maih tawi ahih hang ka khe tawh tawi thei lo kai ve. Hih panah ka paukhiat, hih loudspeaker in ka aw a ngaih theih, hih awletna ka tawi theih nadinginah, awletna ka aw a suah theih nadinginah ka khut in a huh lo inah hih awletna zang thei lo kai ve. Tua ahih maninah pumpi tung nate i hih, hih lai munah thu um mimal kim inah pawlpi sungah Khazih pumpi tungah pumpi tung nate hi hang cih i phawk ding thupi ahi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah pumpi tunga nate khat a nat leh a vekin na ci a ve. I cin muk, i cin khong tan khial leng mate khat veivei. A nawl khat eu khial in ah, i sa khong tawh eu khial leng na mahmah hi ven maw. Tua bekin zong i pumpi tung na sak zo ahi ve. Tua khat le, tua hi tak cianga pumpi tunga nate khat a nat leh a vekin na hi ci. Tua bangmah in pawlpi sungah inn khat in a haksatna i thuak leh i pawlpi in kithuakpih ahi ve. Bek tham lo in ah i pumpi tungah khat thanem leh a diakin ah, natna a paw mahmah hi liphiat bang ci ni. Pumpi a veilam ahi zong taklam ahi zong khat hong tang thei kei leh a pumpi bup in ah thanem ahi ve. Tua ahih manin ah i kizat theihna munmun ah hih Khazih pumpi ahi pawlpi a ding i kizat theihna munmun ah thakhauh taka kihelna pen nakpi tak thupi ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah nang tungtawn in ah, Lai Siangtho sung zong ci ahi ve. Mit in ah, khut in ah mit tungah nang kisam keng ci thei lo hi. Ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh mit in a sep ding pawl om a, khut in a sep ding pawl om ahi ve. Tua bangmah in i pawlpi sungah zong i siamna kibang lo, i hih theih kibang lo. Tua i siamna, i hih theihna a san tek panin ah i sep takteh pawlpi khat tavuan in tua teng gawmkhawm in ah, Pasian gam a put zo i ve. Amen. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah pawlpi thu um mite kikaihkhopna, thu um mite kikhopna i cih pen i sep theih bangbang, i hih theih bangbang peisat a, piakhia a, sacrifice a, tua tawh i hih ding pen nakpi tak thupi ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah kipiakkhiatna thupi mahmah pawlpi sungah. I siamnate i sit loh ding thupi ahi ve. Pawlkhatte la sa thei, pawlkhatte music tum thei, pawlkhatte leuleu an huan lam talent ngiat lo cih zong om hi ve. Pawlkhatte leuleu ama pen an huan lam, pawlkhatte leuleu hiah biakinn puah lam, biakinn zep lam cih om ahi ve. Tua ahih manin ah ei sep theih theihna munah panga Khazih pumpi tunga kei pen Khazih pumpi tunga na khat hing cih i theih ngiat ding, i phawk ngiat ding nakpi thupi ahi. Halleluiah. Nang pen Khazih pum tung na khat hi teh ci ni. Na gei-ate khat vei na phong inla, tha na kipia dih vo. Amen. Khazih pum tung nate hi teh. Halleluiah. Khazih pum tung nate hi ngiat hi hang. Tua ahih manin ah, Khazih pum tung nate in ah nang hangin ah tua Khazih pumpi a thahatsak ahi ngiat ding Topa'n thupha pia ta hen. Khazih pum tung, i pum tung na khat a thanem leh tua in ah pumpi khempeuh a thanemsak bang in ah, nang i thanemna hangin mi khat le nih thanem lawh thei ahih manin ah nang thahatna tungtawn mite in tha ngahna hi zo ngiat ta hen. Sawltak a lian 20 a neu 28na in ni, Sawltak a lian 20 a neu 28na. Ken hong sim ning ah, tua ahih ciangin Topa in a si tawh a lei pawlpi vak dingin Kha Siangtho in note a hong koih tuunote le nomau pumpi uh phatakin na kem un. I Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pawlpi pen thu um mite kikeptuahna mun hi. Halleluiah. Hih thu um mite kikhopna pen kikepna mun ahi ve. Mihing i hih tak ciangin ah, Paunak a lian 27 a neu 17na bang bang ci hiam cih leh, sik in sik mah hiamsak ci ahi ve. Tua hi tak ciangin mihing in ah mihing mah tha pia thei ahi ve. Mihing tha pia dinga set zoh khawng lem tuan lo ahi ve. Tua hi takteh mihing in mihing mah tha pia thei. Tua ahih manin ah pawlpi pen kikeptuahna mun hi. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi pen ei le ei khat le khat kikepcingna mun hi ci. Biakinn ah i kikhop, kikhawm pai tangtang, i pai tangtangna pen i naupangte hong mu cu bek a kha i kisak leh hih lai mun mahmah pen ei i kikepcingna ahi ve. Amen. Bang hiam cih leh hih lai munah a kikhawmkhawm khat le a kikhawm ngei lo khat kibang ngeingei lo ding ahi ve. Tua ahih manin ah pawlpi a thu um mite kikhopna mun pen kikepna mun ahi ve. Halleluiah. In tuucingte in ah tuuhuang nei in ah tua a tuuhuang sungah i om ding thupi ahi ve. Amen. In tua ahih manin ah tua in hih pawlpi in ah tulai bang pen hun nunung ahihna tawh kizui in ah, Antichrist ci in ah Khazih langpanga thu kigenna ahi zongin ah in a tuamtuam, thu tuamtuam, la tuamtuam tam mahmah ahi ve. Tua ahih manin ah tua bangte in hong sukkhak loh nadingin hih lai mun kikepna mun ahi ve. Halleluiah. I naupangte, i mucuhte bek hua a kha a kikepna mun hi lo in ah hih lai mun mahmah panin ah Pasian kammal, Pasian thu nungtate za in ah, aw, Pasian tawh holim in ah hih lai munah Pasian thu sungah khanglian a gahpha a i kikep nading mun ahi ve. A diakdiakin ah thu um piangthak tungte bang thupi mahmah ahi ve. Bang hiam cih leh piangthak tungte pen a pianthak tak uh teh a nuntakna lui sung pan pusuak ahih manin ah nuntakna thak pai ahih tak cianga lungleng thei mahmah uh ahi ve. A luinate nusia a thakah kalsuan ahih manin ah tua bang hun takteh thu um mite tawh kikholhkhopna thupi mahmah ahi ve. Tua pen kikepna lian penpen ahi ve. Amen. Tua bangmah in ah hih lai munah piangthak tungte bek zong na hi nawn lo in ah hih lai munah piangthaksate zong mihing ahih manin thanem thei hi ve. Kipuk thei ahi ve. Kibah thei ahi ve. Tua bang tak cianga in ei le ei kia om a kinawlkhin a biakinn tun zawh nawn loh ding hi lo a, pai teitei ding ahi ve. Halleluiah. Thungetna hunte zong pai teitei ding ahi ve. Amen. In bang hang hiam cih leh, kei kha mi lua ing ci-in ah tu leuleu in mun khatah ei guak in thu ngen kei ing i cih sam hang in ah thu um mite tawh na kikholh kei leh nang pen hong kikhava lo suak mawk ahi ve. Ganhingte in ah, humpi sahangte in ah tua zangsialte khawng a bawh ding tak uh takteh a honpi sung panin la ding hi leh in a lawmdangte in ah hon in ah lakhia zo lo ahih manin ah damtakin geikhia in ah tuam koih in ah tua khit takteh pelh lum uh ahi ve. Biakinn tun zawh lohna, thunget zawh lohnate khawng i tuahkhak leh tua bang khawng i phutkhak khai leh thasan ding hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh biakinn Pasian mite, thu um mite kikhopna mun pen kikepna mun hi. Halleluiah. Tua lai munah nang na tha a nem leh thu hong ngetpih ding, dena i gen bangmah in ah ganhingte in khat a delh leh a khava ding, a dangte a hon dingte om ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak cianga hih lai mun nong pai takteh, biakinn nong pai takteh nang na tha a hat kei phial zongin, nang na tha a nem phial zongin ah thu um mite in thu hong ngetsak ding ahi ve. Halleluiah. Thu um mite in tha hong pia ding ahi ve. Amen. Tua tungtawn in ah nang pen na tha hong khauh kik ding hi. Amen. In thu um mi piangthak tungte bek hi nawn lo in ah thu umsate hong puk thei, bah thei ahih manin ah biakinn pai, thu um mite tawh kikholhna i hahkat mahmah ding, i hanciam mahmah ding nakpi tak thupi hi. Amen. Topa'n hong telsiamsak ta hen. In i nuntakna sungah a lauhuai mahmah in nuntakna thu um mite kituam koihna maw, a thi ciana om thei ahi ve. Pawlkhatte in ahi ding sakha uh ahi ve. Kei guakin thu ngen lel ning. Thu ngen zong pai dah ning. Kei guakin Lai Siangtho sim lel ning. Ei guakin hun i lak hun om dinga, thu um mite tawh kigawm khawma, thu um mite tawh kipawl khawma, khut kilena thu i nget hun om ding ahi ve. Halleluiah. In tua ahih kei leh i nuntakna sungah a lauhuaina tampi tak om hi. Pawlpi le biakinn ci ni. Greek pau in ah ecclesia ci in ah, inntekte pawlpi. Ecclesia. Na thei kha na ua, pawlkhatte bang kilosak le haksa sa lai na. Ci sin ni le kisinsak maw. Ecclesia ci in ah. In Greek pau hi in ah tua pen church, pawlpi cihna hi maw. Pawlpi le biakinn a kilamdangna guai. In, ei mite in ah pawlpi le biakinn pen kibang sa pahpah pian hi ve. Aina. Pawlpi cih pen biakinn. Vom ka cih zong kang ka cihna hi cih dan pian maw. Mate. Tua hi kei leh pawlkhat khel, khel nuam tuan lo maw. Inn ka tun teh sazu ci veve ning a cih dan maw. Inah hih lai munah pawlpi le biakinn en dih ni. In ecclesia ci inah church maw, pawlpi. Pawlpi pen i cih pen biakinn hi lo ahi ve. Ecclesia a cih tak cianginah thu um mite kikaihkhopna a cihna hi guai. Amen. Amen. Thu um mite kikaihkhopna a cihna hi inah koi mun koi mun i kaikhawm zonginah ecclesia ahi ve. Amen. Halleluiah. Hin hih lai munah biakinn sungah tu liliah hi ve. Hih pen pawlpi hi inah, hih a i omkhop takte pawlpi hi inah. Ahi zong hih sungah om nawn kei leng hih pen biakinn hong hi lel ta ahi ve. Pawlpi hi nawn lo ahi ve. A kitel hia? Hi tel thei dih in hong om ing. In tua ahih maninah biakinn i thupitna pen bang ahi a? Pawlpi hang ahi ve. Halleluiah. He biakinn i thupitna pen a sunga om pawlpi hang ahi ve. Amen. Nang thupi te na kici dih vo khat le khat. Halleluiah. Nang thupi na hi ve. Halleluiah. Thu um mite thupi hi ve. Amen. Nang mahmah thupi na hi ve. Tua ahih maninah pawlpi le biakinn pen kibang thei lo ahi ve. In pawlpi i cih tak ciang thu um mite kikaihkhopna, thu um mite kigawmkhopna mun hi a genna hi. Biakinn i cih tak ciang hih lai munah a kitung, hual lai munah a kinusia biakinn zong om a, tua pen pawlpi hi nawn lo ahi ve. Biakinn hi lel ahi ve. Tuni inah in koi mun koi munah a i kikhawm zongin a thupi bang hiam cihleh i pawlpi vawh a thupi. Halleluiah. In tua i tak cianga hih pawlpi khanglo inah hih pawlpi thahat phutphut leh Topa in a biakinn ding hong pia ding ahi ve. Halleluiah. Tua i tak cianga in biakinn thupisak mah inah i pawlpi thupisak ding. Halleluiah. In nang mahmah thupi hi teh. Halleluiah. Tua ahih maninah ei mahmah khanglo in i phutphut lehang Topa in tua a mite i kisuktuah nading biakinn hong pia ding ahi ve. Amen. Biakinn pen inn a om hanginah a inn sungah thu um mite a om kei leh kimanna nei tuan lo mata. Tua ahih maninah a manpha zaw pen dena i gen bangmah in thu um mite hi tawntung hi hang cih i phawk ding nakpi tak thupi hi. In hih lai munah Late a lian 84, tang 4-na pan tang 8-na sung en suk ni. Late 84. Tang 4-na paninah en suk ninah. Ken hong sim ni. Nangma inn sungah teng a, nangmah phatna a sa ngitnget mite in thupha ngah mi ahi uh hi. Nangma sungah amau thahatna om a, amau lungsim sungah Zion zuatna lampi a om mite in thupha ngah mi ahi hi. Amaute in kuam keuna mun kantanin a pai laitakun tua kuam pen ciktui tampi tawh kidim a, guahzu masate in zong tua mun pen bualtuite tawh kidimsak hi. Amaute a tha uh hat semsem hi. Zion ah Pasiante Pasian kimu ding hi. Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Hih lai munah thu um mite kikhopna biakinn. Halleluiah. Zion. Amen. Zion a genna. In tua Zion ah bangci hiam cihleh nangmah inn sungah a teng, nangmah phatna a sa ngitnget mite thupha ngah mi hi ci ngeu e. Halleluiah. In hih lai munah biakinn tunga Pasian phat a, Pasian tungah lungdamna ko a, Pasian phatna a sasa mite pen thupha ngah mi hi ci lel lai ve. Amen. Tua ahih maninah Pasian phatna hih biakinn sungah pai a, Pasian mite tawh kikholkhawm a, amah phatna a sa mite thupha ngah hi. Tua khit takteh nangma sungah amau thahatna om a, amau lungsim sungah Zion zuatna lampi a om mite in thupha ngah mi hi ci. Amau lungsim sungah Zion zuatna lampi a om mite. Amen. Biakinn painopna lungsim a nei mite. Halleluiah. Zion zuatnopna lungsim a om mite thupha ngah mi. Halleluiah. En biakinn mah ut i ngei tuni. Ka vai dangdang om phian zong tua nusia inah biakinn pai masa ni a cite pen thupha ngah mi. Halleluiah. Amen. Tua ahih maninah tua biakinn painopna khong en nupite inah biakinn pai ni a cih leh okay hi pah ding. Papite in biakinn pai ni a cih leh okay hi pah ding. Tua vai khat nei veng aw, cih nemnum om lo ding. Amen. In, tua in, tua banga a hih diamdiam mite thupha ngah mi hi ci. Gukna in lehang, amaute in kuam keuna mun kantanin ci. A pai laitakin tua kuam pen ciktui tampi tawh kidim a ci. Tua mite in kuam keuna mun kantan a pai laitakin tua kuam pen ciktui tawh Topa'n kidimsak hi. Halleluiah. Tunin biakinn nong paipai a, o Zion nong zot a, hih lai munah nong paipai a hi leh, na maingat ahi kuam keuna munte Topa'n ciktui tawh hong kidimsak ding ahi ve. Bualtui hong kicingsak ding ahi ve. Bualtui hong kivungsak ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih maninah mite piak ding na lamet leh nang pen kuaman hong en masa dihdih lo ding ahi ve. Kuaman hong awlmawh masa dihdih lo ding ahi ve. Hamphatna kihawm ding hileh, tunin hih lai, hih tengah, hih laitakah omte ahi zonginah, a kuamah peuh ahi zonginah, Zomite hong kiteel masa lo ding hi. Ahi zonginah, i Pasian inah, kuamah phawkkhak lo mite a teel Pasian ahi ve. Amen. En tua ahih maninah, tua kuamah phawkkhak lo mite a hong teel Pasian pen tungah i lungdam ko ding i tavuan hi vo. Halleluiah. Tua ahih maninah Zion zuana pai a, in, o, Topa phat ding a lunggulh mite, Pasian mite tawh nuam a sakhawm mite pen thupha ngah hi. Tua ahih maninah, tua thupha, mite in hong piak nop loh, mite in hong piak theih loh, hong pia thei lo bek zong hi lo, hong pia ding hileh zong hong piak masak loh dingte i hih laitakinah hong phawk i Pasian hi. Halleluiah. Topa khut beng na pia khawm teng uh hi. Amen. Dena ka gen bangmah inah, ka inn uh a hoih penpen ahih loh hang, a zai penpen, a nuam penpen ahih loh hang, inn tun ding kal ngak lah in, lawp innah ka tai den keina pen bang hang hiam cihleh, ka zi, ka ta, ka it teng omna hang ahi ve. Halleluiah. Tua bangmah inah, biakinn ah maw, na it kua hiam? Biakinn na tun zawhna bang hang ahi hiam? A thakin khat vei kisit ngiat ding hi hang. Halleluiah. Biakinn ah nang bangin hong biakinn, nang bangin biakinn hong tun ahi hiam? Na kisit kik dih in. Tavuan ahi ah maw? A ngeina bang maw? Hehpihna tawh music tung nang kah to inla. In tuni inah a thakin ah biakinn i tun zawhna kisit ding hi ve. A ngeina banga tun i hih khak leh, tuni inah inn i ciah ding, i zi i ta, i itte omna inn ciah ding i lawp bangmah inah, biakinn i tunna zong i Pasian itna hang hi ding hi. Halleluiah. Tua ahi la, ahi nak leh, kuaman nang hong welcome kei zong, kuaman, Asia ten hong bansa inah, i tutna hong pia kei zong inah, kisuanna ding om lo ahi ve. Halleluiah. Worship team te hong kah to inla. In bek tham lo inah, tua lai munah, Pasian mite, Pasian tate i tutkhopna mun, kikholhkhopna mun ahih man, unau sanggam khat, i sanggamte, hong ding to la, hong ding to vo he. I unau i sanggampihte omna mun ahih maninah, kisuanna ding om lo ahi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah, hun nuam pen cih hih la sakhawm inah mate. Tuni inah, mun dangah ni 1000 om sanginah, nang sungah ni khat om nuam zaw ci inah, hih la tawh Topa min phat khawm ni in maw. In tua khit takteh, a diakinah, Topa inah, tuni i kigen thu tungtawnin a thakin Topa inah hopih ngiat ta hen. Biakinn i pai takteh i lawp zawh nadinginah, i it penpen i Pasian sak ding hi hang. Halleluiah. Ka nopsak pen, ka nopsak pen hun, ka ut pen na mun, na khe phunga nong holimpihna, tehpih ding om kei, mun dang ah om kei, nong piak lungnopna, a kicing nong itna. Mun dangah ni 1000 ka om sangin, nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Mun dangah khat vei lai. Mun dangah ni 1000 ka om sangin, Topa nang tawh ni khat kholh nuamsa zaw. Nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Topa, Topa. gualzawhna. Minphatna hi kei, gualzawhna hi kei, hauhna zong hi kei, hauhna hi kei, lawhcinna zong hi kei, lawhcinna hi kei. Tua khempeuhte sang, tua khempeuhte sang, ka lunggulh pen, ka zon masak pen, ka zon masak Topa na lungtang hi ci ken. Ka lungtang hi Topa. Mun dangah ni tul ka om sangin, nang tawh ni khat om nuam zaw Topa. Nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Mun dangah ni tul ka om sangin, oh. Mun dangah ni tul ka om sangin, Topa nang tawh ni khat om nuam zaw ci ken hiam? Nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Topa nang tawh sin thong khawm in, sunkal nang tawh kikhawm khawm in, zan ciang nang tawh holim in, na aw khum ken zaza nuam in. Topa nang tawh kinai semsem, nong itna ka tel zaw semsem. Nang tawh holim in, ka kha tawh nang tawh. Oh, Topa tu khat in na ko sia sia, hallelujah. Topa nang tawh sin thong khawm in. Thank you, Jesus. Topa tuni-in ah a thakin hong ompih na kisam uh Topa nangmah, na dangte sang na hoih zaw uh Topa nangmah tuni-in ah, na dangte sang nangmah biakbuk sung om sa zaw uh Topa. Oh, hallelujah. Shalabakari. Oh, Topa, nong pina kici hi tuni. Oh, Topa, nong thakna hauhna te ka sak hi. Kisam pen nang hi Topa. Dangah ni tul ka om sangin, nang tawh ni khat om nuam zaw. Nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Mun dangah ni tul ka om sangin, mun dangah ni tul ka om sangin, nang tawh ni khat om nuam zaw. Nang tawh ni khat om hun nuam zaw. Oh, mun dangah ni tul ka om sangin, khat vei lai. Mun dangah ni tul ka om sangin, Topa nang tawh ni khat om nuam zaw. Nang tawh ni khat om hun nuam zaw. Oh, Topa nang tawh, Topa nang tawh zing tho khawm ni, sunkal nang tawh kikhawl khawm ni, zan ciang nang tawh holim in, na aw khum ken zaza nuam in. Topa nang tawh kinai semsem, nong itna ka tel zaw semsem. Nang tawh holim in, ka kha tawh nang kong bia. Nang tawh om a nuam pen. Mun dangah ni tul ka om sangin. I awte kha khian Topa tungah, oh, nang tawh om nuam sa zaw ci hian. Nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Hallelujah. Mun dangah ni tul ka om sangin. Mun dangah ni tul ka om sangin, nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Oh, i khut siangthote lamto ngiat ding mun dangah. Mun dangah ni tul ka om sangin. Hallelujah. Nang tawh ni khat om hun nuam zaw e. Topa nang tawh, Topa nang tawh zing tho khawm ni, sunkal nang tawh kikhawl khawm ni, zan ciang nang tawh holim in, na aw khum ken zaza nuam in. Topa nang tawh kinai sem Thungetna i zong khawm ding a, thanem na cih lo in Topa mai zong khawm ding hi hang. Topa na tuni a thakin Topa lawpna thak hong pia ding hi. Oh, Topa ama ompihna hong musak ngiat ding hi. Tuni na dam lohna, na ngap lohna Topa hong lakkhiatsak takpi ding hi. Oh, halleluiah. Oh, nang tawh kikhawm ni, sunpal nang tawh kikhawm. Tuni a thakin na kiam ngiat in. Topa tuni na biak siangtho sung nang a nuam hong sasak in. Oh, na mi siangthote kikhawm khawm nuam hong sasak in ci ngiat hi. A ti Topa na biak sung ka ngaih penpenna mun, ka nopsak penpenna mun, oh, ka itna penpenna mun hong sak in ci na khat vei na kiam ngiat in. La ba ka sha la ba ba ba. Oh, Halleluiah. Tun khat vei kisit kha leng. Biakinn i tun zawhna a hang bang hang ai tam? Biakinn na tun zawhna, biakinn hong tun a hang bang hang pen ai tam? I Topa itna hih ngiat ding thupi hi. Halleluiah. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zawh hi lo. Ka nuntak tawntung nangin ah, ka nuntak tawntung nangin ah, nakpi dahna hong thuakna, nakpi dahna a hong thuakna, ling kiphan lukhu hong khuhna, ling kiphan lukhu hong khuhna, kam a gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Topa hong itna thupi in lian hi. Thuk hi, za hi. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna, Jesu in keimah hong itna kam a gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zawh hi lo. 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 Halleluiah, lungdam ung Topa. Tuni a thakin Topa, na thawhkik ni Nipi siangtho ni nong zangsak a, tuni Topa nong pulak khiatna kammalte hang na tungah lungdamna kong ko uh hi. Na tate nuam ka sak penpenna mun nangma khephung hi Topa. Mun dangah ni tampi ka om uh sang Topa nangma khephungah om nuamsa zaw ung Topa. Nuam a sa semsem na tate hong sak ngiat ta in. Mun dang sang ka ut zawkna mun hong sak ngiat ta in. Mun dang sangin, o Topa, nangman ka tualbial zawkna mun hong suaksak ngiat ta in. Tuni Topa nangman, o nam mi siangthote kikholhkhopna panin ah, o Topa, hong nawl khin nuam, hong koih khin nuam, khanin khagilo nasepnate pan na tate hong ta, hong kepsak ngiat ta in. O hih khualupna sungah, nangmah ompihna sungah nuam a sa na tate hong sak ngiat ta in. Ka lung uh dam hi. Tukal sung vai khempeuh a banten Topa nong gualzawhpih a, nipi ni dong nong tutpih man na tua lungdamna hong ko ung. Topa hong tuni kalsuan na tate maban ciat nangman hong ompih ngiat ta in. A lampi tawh kihong siahsiah ta hen. O damlote dam ngiat ta hen. O ma kikhakte kihong ngiat ta hen. Tuni a lamna Topa nangmah ompihna, Kha Siangtho Pasian nong ompihna, Emmanuel Pasian na hihna, na tate innkuan bangkua sung kilangsak ngiat ta in. Topa nangman, o na ziat lam khut tawh na tate hong makaih ngiat ta in. I tawp lo hong it, i Pa Pasian hong itna, a nuntakna pia in, a sisan bukhia in, vuakna satna thuakin eite tang ding hong thuaksak Tapa Jesu Khrist hong itna, nisimin eite lam hong lakin, i theih loh thute hong hilh in, i thanem ciang tha hong pia in hong hopih den, ngaihsutna hoih hong pia Kha Siangtho Pasian hong hehpihna thupha in, tuni a hong kikhawm Pasian tanu Pasian tapa khempeuh le online pana hong ente ahi zongin, hih pawlpi tungah tu le a tawntung a tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen, amen. Lungdam ei. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw. Happy Sunday.